Allons, commençons. Savez-vous, ma petite Hélène, puisque vous vous mariez dans deux jours, que c'est aujourd'hui ma dernière leçon pour clôturer harmonieusement mes cours. Ce sera une leçon de musique. On dit que tu te maries. Mais quelle drôle de manie en toutes les jeunes filles de vouloir se marier. J'aurais pu, moi qui vous parle, mais j'ai fui la promiscuité impudique des intimités conjugales, la brutale révélation de la nuit de noces. Quand je dis brutale, forcenée. Tous les hommes sont des forcenés. Ah, pouah, comme dit Madame George Sand. Vous savez, ma chère petite, on m'a certifié que souvent, le soir du mariage, le nouvel époux ne prenait même pas le temps d'ôter ses souliers vernis. Ce qui vaut peut-être mieux s'il a des oignons à l'orteil. Quoi, monsieur de Lamartine lui-même avait des corps aux pieds. Ah, ma pauvre petite enfant, tout cela est bien triste. Oui, moi, je suis restée demoiselle. Et bien contente, croyez-moi, bien contente de l'être. Douleur, trahison, vengeance. Ne vous attristez pas, fillette. Mon ex-fiancé se maria plus tard. Oui? Et j'ai su qu'il avait rendu sa femme assez malheureuse. Je ris. Au fait, où irez-vous en voyage de noces? À Venise. Ah, Venezia la Bella, chef-lieu de province, 152 000 habitants. Les pigeonneaux de Saint-Marc, les princes russes qui épousent par amour, de vieilles chanteuses pleines aux arts, le pont des soupirs. La reine Gina. C'est la reine d'Italie, Lili. N'écoutez pas ça, mon enfant, ce n'est pas pour vous, ce n'est pas pour vous. L'Afrique du Nord est tentante aussi, avec ses Arabes farouches, qui vous enlèvent, vous pressant dans leurs bras nerveux, au galop de leurs petits chevaux pleins de tendresse. Non, enfin, je veux dire le contraire. Buenos Aires, au soir embaumé, sous le ciel de l'Argentine, bidibing, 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 où l'on meurt de trop s'aimer, dong, dong, dong. Brive la Gaillarde est bien jolie aussi. Et puis le retour est agréable, vous direz, j'étais là, telle chose m'advint. Mais dites-moi, que chanterez-vous à votre époux, le grand soir, pour le mettre en train? Ah, fasse le ciel, que ce ne soit pas la vieille chanson, tendre et mélancolique, qui a été la romance de toute ma vie. Jadis, je possédais ton cœur, plus d'amour et plus de bonheur, je suis loin de ton souvenir, et je n'ai plus qu'à mourir. Ah, maintenant commençons les exercices. Ouvrez la bouche, contractez la glotte, appuyez l'aluette sur l'épigastre, placez le son dans l'arrière-gorge et sans comprimer le pharynx, faites non. Non. C'est ça. Maintenant, étendez-vous sur ce plancher de chêne. Ah, n'oublions jamais que le chêne est un genre de dicotylédone cupulifère. On le trouve dans les forêts et sur les képis des généraux. On y cueille le gui, végétal druidique dont on fait des infusions excellentes pour nos petits désagréments à nous autres femmes. Donc, étendez-vous sur ce plancher de chêne, faites peser sur votre estomac ces 5 gros dictionnaires Larousse et respirez. Bien à votre aise, n'est-ce pas? C'est ça. N'oubliez pas non plus que la musique est tout et les paroles rien. Vous voulez une preuve? Tenez, par exemple, vous chantez. Nonne qui reposait sous cette froide pierre. C'est magnifique, ça, surtout quand je le chante, moi. Eh bien, si vous faites à la place Nonne qui reposait sous cette froide pierre, vous voyez, les paroles ont beau être les mêmes, l'effet n'y est plus. Maintenant, regardez comment je place le son. Mais où êtes-vous? Hélène? Hélène! Mais mon Dieu, mais elle est évanouie par terre. Oh, que je suis bête! Oh, pardon, j'oubliais que je vous avais mise en observation sous les dictionnaires. Oh, si votre fiancé était entré, il aurait pu abuser de la situation. Oh, laissez donc, les hommes sont tous les mêmes, croyez-moi. Du moins, je l'ai entendu dire. 3h30, ma petite Hélène, la leçon est terminée. Demain, la vie conjugale commence. Courage, allez, ce n'est qu'un mauvais moment à passer. Veuillez ne point oublier que j'ai été votre gouvernante, que je demeure à votre entière disposition pour jouer du piano à vos réceptions, poser des ventouses à votre mari s'il est souffrant, expédier vos lettres à la poste restante si vous le trompez, et apprendre la syntaxe à ses enfants si vous jugez bon d'en mettre au monde. Pour moi, je reste seule avec mon célibat. Je n'attends plus rien.
rien ici-bas. Bonheur perdu ne revient pas. Et mon cœur ne demande au ciel que le repos éternel. Tra-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la-la. Ha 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 ha!